Polo Sur. ¿Sabes, Herb? He pensado en convertirme en campeón de pinball. Don, ya eres el campeón de las tonterías. ¿No basta con eso? No. Verás, quiero llegar a las estrellas. Oh. Con esas aletas, la corona de pinball será mía. Sí, pues balanceate hacia el control remoto y sintoniza Big Man. Cielos, veo que sabes mucho sobre el juego. ¿Qué juego es ese, Herb? Mejor olvídalo. De hecho, se requieren de 2 toneladas de agua para cultivar suficiente trigo para fabricar un pan de medio kilo. Soy Big Man y ustedes están viendo el mundo de Big Man. Estelarizado por Paul Salum. Con Mark Reitz y Elisa Schneider. El mundo de Big Man. ¿Lester? ¿Qué haces con ese papel? Esto, querida compañera, es origami, el antiguo y fascinante arte japonés del doblado de papel. Eso me parece una pequeña bola. Oh, para el ojo del novato tal vez, pero para este observador sugiere un hermoso jardín. Y para esta observadora sugiere ser una gloriosa basura. ¡Oye, Lester! ¡Qué hermoso jardín! Mi mente está marchita. Riégala con una pregunta. Esta acaba de llegar. Melinda Walker de Tulare, California, escribe: Querido Big Man, ¿cómo funciona una aspiradora? ¡Eureka! ¡Qué gran pregunta! Será mejor que me apresure a responderla. Es una pregunta de succión. ¡Lester! Oye, si las aspiradoras no succionaran, nadie las compraría. ¡Ah! ¡Oh, no! ¡Succionó mi jardín de origami! En realidad, Lester y Lisa, la pelota de papel o el jardín de origami no fue succionado por el vacío. Fue empujado. ¿Empujado? Empujado. ¿Quién empujó el jardín de origami a la aspiradora? No descansaré hasta que averigüe quién es el culpable. Pero Big Man, siempre pensé que las aspiradoras funcionaban al succionar aire. ¡Es un mito! ¡Es un mito! Las aspiradoras que succionan aire son una concepción mística, Lisa. Pero con objeto de eliminar esa idea, conozcamos el vacío. No las aspiradoras, el vacío. Vacío, la esencia de la materia, más común conocida como espacio vacío. Hablando de vacío, el viejo acabapolvo tiene razón. Cuando vierto agua en este vaso, ¿está lleno o vacío? Sigue lleno. Está lleno de aire. ¡Cierto! Igual que esta jarra. Para que la jarra contenga el vacío, tenemos que sacar el aire de ella. Este pequeño aparato llamado barómetro mide la presión del aire. Pusimos un barómetro idéntico dentro de la jarra. Como verán, ahora mismo la presión del aire dentro de la jarra es la misma que la del aire afuera de ella. Pero cuando enciendo la bomba y saco el aire de esta jarra, La presión del aire dentro de la jarra bajará. veamos, Lisa. Bombeando. Hasta ahora, nadie ha sido capaz de sacar todas las moléculas de aire de cierta área. Pero podemos crear vacíos parciales al bombear la mayoría de las moléculas de aire. ¡Oh! ¡Miren eso! La presión de aire dentro de la jarra, Disminuyó. Pero la presión del aire afuera de la jarra es igual. pero comparada con la presión de la jarra, es muy alta. Ya sé lo que empujó el papel hacia abajo. Fue el... ¡Espera!
No lo digas. Deja que el detective Lester lo diga. ¿Por qué? Considera este plato de malvaviscos. Créeme, lo estoy considerando. Rico, rico, malvaviscos para mi estómago. Debo admitir que estos malvaviscos se ven muy apetecibles. Bien, créanlo o no, estos hermosos malvaviscos están inflados porque están llenos con pequeñas bolsas de aire. Ah, espera un segundo. ¿Quieres decir que hay aire en los malvaviscos? Sí, y tal vez una pista de quién o qué empujó la pelota de papel de Lester o el jardín de origami en la aspiradora. ¿Una pista? Ah, la voy a encontrar. No puedes encontrar una pista así. Recuerda, el aire en los malvaviscos tiene la misma presión de aire que el aire que lo rodea. La Zoom. Veamos lo que sucede cuando ponemos nuestros malvaviscos en el vacío. Detective Lester, Lisa, comienza a bombear. Bombeando. Noten que los malvaviscos crecen y crecen. Eso es elemental, mi querido Big Man. Muy bien, los he llamado aquí porque sé cómo perpetraron ese acto. Acabo de descubrirlo. ¿En serio? Ray, ¿podemos ver su última pieza en acción? ¡Repetición! Al poner los malvaviscos en este dispositivo y al sacar el aire, la presión relativa dentro del malvavisco comenzó a empujar hasta que la piel de los malvaviscos no soportó y el malvavisco se colapsó. No es el vacío el que succiona, es la presión de aire que lo empuja. Por lo tanto, he resuelto el misterio del papel aspirado. Digo, jardín de origami. Oh, bien hecho, Lester. Soy el detective Lester para ti, tonto. Ray, trae al testigo estrella. El extraño copio. En realidad es muy sencillo. Al encender una aspiradora, un pequeño motor dentro de ella comienza a empujar aire, bajando la presión de aire en el interior y en la manguera. Y cuando la presión es más baja en la manguera, la presión más alta del exterior empuja hacia la presión inferior en el interior. Y si el polvo, la suciedad y algún jardín de origami se tropiezan en el camino, bueno, lo toma. Son empujados junto con el aire hacia la aspiradora. Recuerda, Melinda, las aspiradoras no succionan. Solo permiten que la presión del aire empuje las cosas a ellas. Y gracias por empujar preguntas a nuestro mundo, chica. La correspondencia. ¡Es tiempo de martillar! Oh. ¡Atención! Aquí está el gran vigilante de los niños, el profesional del Quo-Pro, el George Kirby, el derby científico, el verdadero, el único, es Big Man. Lo cortan en pedazos, me golpeo y me zarandeo. La persona promedio parpadea 25 veces por minuto. Pregunta, Kelvin Morgan de Hope, Kansas escribe: ¿por qué la tierra es negra en Kansas y roja en Oklahoma? Respuesta. El suelo de Oklahoma es rojo porque contiene hierro. El suelo de Kansas es negro porque está cargado de materia orgánica como plantas y animales muertos. Herb, ¿por qué nuestra tierra es blanca? Porque no es tierra, es hielo. Oh, puse algo de hielo en la morsa que está allá. También tienes hielo en las orejas. ¿Qué? Pregunta, ¿es cierto que la miel no se pudre? Respuesta. Cierto. La miel que se encontró en las antiguas tumbas egipcias aún sabe bien. Pero la mantequilla de maní está algo dura. Pregunta, ¿qué tan grande es la Gran Muralla China? Respuesta. La Gran Muralla China mide 6.315 kilómetros de largo y 7 metros de altura. Si pudiéramos destruirla y construir un muro del ancho de un ladrillo y de 9 metros de altura, daría la vuelta al mundo. Nunca
sería tan grande como Elvis. Gracias, muchas gracias. ¿Vas a comer eso? Oye, Hecho rápido. Las morsas no soportan el color rojo. Esos son los toros. No, las morsas. Y deberías ver la gran morsa de China. ¡Cambien ya! Estoy seguro de que alguna chica habrá enviado una carta. Estará que escupas y tomes nota. Dennis Brown de Laramie, Wyoming, escribe: Querido Big Man, ¿cómo es que obtenemos ropa del algodón y de las ovejas? ¡Oh! Comencemos con esa, Denise Brown. Resulta que sé cómo se hace la ropa del algodón y ovejas. ¡Salud! El poder del telar moderno utiliza computadoras y es capaz de producir enormes cantidades de ropa en poco tiempo. Pero tejer no siempre ha sido fácil. Los antiguos cazaban animales para comer. Y se vestían con las pieles de esos animales para mantener el calor. Cuando los humanos se civilizaron, nuevas y mejores ropas se diseñaron. Hace cerca de 6.000 años, las personas comenzaron a hilar y a tener ropa. Las piezas de tela de 60 siglos de antigüedad se han encontrado en ruinas de ciudades egipcias y babilónicas. En realidad, el nombre Babilonia significa tierra de lana. ¡Oh, vaya! ¡No puedo creerlo! Lester, no podemos dejar que el algodón se mofe de los chicos. Por supuesto que sí. Algodón. Específicamente esto, la cápsula de algodón que revienta en la planta y entra a mi corazón. Y que luego se convierte en esta magnífica bata de laboratorio. Y en mi lindísima blusa de algodón. Y en mi delicioso dulce de algodón. En realidad esto no está hecho de algodón, Lester. Evidentemente me como una mentira. Evidentemente el proceso comienza aquí en los campos de algodón, donde el algodón se pizca con máquinas. Luego se limpia, se embala y se lleva a una fábrica de tejidos. La fibra de algodón se hila en máquinas llamadas máquinas hiladoras. Después, el hilo se envía a otro departamento, el departamento de tejido. Cada tejedora es una gran fábrica textil. Es responsable de hacer hasta 1000 tejidos. Cada tejido toma el hilo de algodón y lo convierte en rollos de tela limpia, lista para convertirse en toda clase de productos. Como es usual, Big Man, has tejido un rico tapete verbal. ¿Pero qué es un tejido? Oh, tejer, joven y aromático Lester, es el intercalado de hilos en ángulos rectos para formar un tejido de tela. ¡Ojo, tejescopio! La ropa que ustedes y yo vestimos está hecha de millones de pequeños hilos que están tejidos juntos. Hay muchas clases de tejidos a mano. Y esta pequeña aquí resulta ser un telar que se usa para fabricar tapetes y alfombras. Ahora escuchen con gran atención. Una tela tejida consiste de 2 conjuntos de hilados que están cruzados uno sobre el otro para formar esto. Estos hilos longitudinales se conocen por urdimbre. Y los hilos que son transversales se llaman trama. Y utilizando esto que se conoce como lanzadera, aseguro internamente la trama con la urdimbre. Enseguida. A continuación, un espectáculo de moda. miren a Lisa usar algo más cómodo. Todo en todo cuando se trata de algodón, porque todo es genial y nada está mal. Bien, Lester. Espero que aún te sientas así después de nuestra pequeña demostración. No tengo que hacerlo. Es en nombre de la ciencia. Por favor, no me obligues. Eres mi rata de laboratorio. Big Man, hablo en serio.
Bien sabes que estás aquí para ayudarme. Sí, pero... ¡Date prisa! Ya vendrá nuestro huésped especial. creo que cambiaré de agente. ¡Sí! Ella ha sacado la lana de mis ojos en muchas ocasiones. Es un lindo encanto. Demos un gran aplauso para el animal que es malo hasta el hueso. Lester, el cordero. Preferiría no hacerlo. ¡Ah, por favor! ¡Sé un corderito! Recuerda, Lester, no hay pequeñas partes, solo pequeños actores. Y el cielo sabe que nadie te ha llamado pequeño actor. Va. Esta es la hembra de las ovejas. Las ovejas machos se llaman carnero. Las jóvenes como yo se llaman cordero. En realidad, Lester es una oveja Suffolk. Una oveja de tamaño mediano cuya lana se utiliza para fabricar telas industriales. Va. La lana de las ovejas ovellón se retira una vez al año por un proceso llamado esquileo, que es perfectamente seguro y no lastima al animal para nada. Ni siquiera lo pienses. Mi tía Aida me prometió tejer un suéter de lana y resulta que es el tiempo preciso del año en que Lester Cordero debe ser esquilado. No, el esquileo no está en el contrato. Bien, te diré algo. Te cortaré las uñas sin costo. Aún quiero saber cómo es que esto termina en ropa. Te lo mostraré. Comienza por la cabeza. ¡Bigman! ¡Ray es alérgico a la lana! ¡Ayúdame! La lana, al igual que cuando el algodón va a una fábrica textil, es seleccionada, limpiada y cardada. Luego se hila y es tejida en telares como el algodón. Espera, ¿el algodón y la lana son las únicas fibras que se utilizan para hacer ropa? No puedo mentirte, Lisa. El algodón y la lana se utilizan mucho más, pero hay otras fibras naturales. La adorable Lisa usa una chaqueta de cabello de camello, tejido del cabello de pequeños camellos. Tiene como accesorio una mascada de seda, de los capullos de los siempre ocupados gusanos de seda. El lujo increíblemente costoso del suéter de Casimir está tejido de la preciosa cabra de Casimir. En resumen, este es un gran festival de fibras naturales. Dime, ¿y hay fibras no naturales, Bigman? Sí, Lisa, hay fibras hechas por el hombre como el poliéster, el rayón y el nylon. ¡Oh! ¡Me gustan mis pantimedias! Sí, cierto. Y como en los paracaídas, las alfombras, neumáticos, sogas, cortinas y hasta en chalecos antibalas. Ahora, ¿dónde está mi suéter? Toma tu sucio suéter. Oh, pobrecito. ¡Oh! Creo que perdí algo. Lester, ¿la palabra soldado viene a tu mente? Oh, ¿eso es cierto? Bueno, a mi mente vienen las palabras pollo desplomado. ¡Bien! Dennis Brown de Laramie, Wyoming. Preguntaste sobre el algodón y las ovejas y la boca de Lester espumó. ¿Y su cabello necesita peinarse? ¿Qué? ¡No! Apresúrense a volver. ¿Qué sucedió con los barcos y aviones que se desvanecieron en el Triángulo de las Bermudas, que es esta área marítima frente a las costas del sureste de Florida? Desde 1854, más de 50 barcos y aviones han desaparecido ahí. Y cuando se considera el número de aviones y barcos que viajan por esta área, eso es un increíble número bajo. Es decir que... Así es, Lester.
¡Es un mito! ¡Es un mito! El peligro del Triángulo de las Bermudas es un mito, sin ninguna evidencia científica que lo apoye. Bueno, hablando de mitos, me voy a Mito, Japón. En ese caso, hasta el siguiente. Mundo de Big Man. Herb, ¿tienes lana? Don, los pingüinos no tenemos lana, los pingüinos tenemos plumas. Cierto, las ovejas tienen lana. Sí. Una vez estuve en una convención de ovejas. ¿En serio? ¿Cómo te fue? Mal. Ha sido muy lejos. ¿Podrías apagar el televisor? Está bien.